adalah ingin menyentuh tentang bagaimana kedudukan as-sautul hasan, suara yang indah itu ada kedudukan di dalam agama kita. Walihada dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, taghannaw bil Qur'an, menyanyilah kamu dengan Al-Qur'an. Yani bukan maksud menyanyi macam kita paham, tak. Tarannumlah kamu ketika membaca Al-Qur'an. Indahkanlah suaramu ketika membaca Al-Qur'anul Karim. Apa guna Nabi suruh memperindah suara kalau suara itu tidak membawa kesan kepada si pembaca atau kepada yang mendengarkan? Kalau tidak, bagaimana Nabi Daud ketika membaca Al-Qur'an itu burung boleh hinggap mendengarkan indahnya suara Nabi Daud? Nabi SAW mendengar Abu Musa membaca, maka Nabi pun duduk dengarkan bacaan dengan indahnya suara Abu Musa Al-Ash'ari, sehingga dikatakan kepada Abu Musa, kamu telah mempunyai keindahan suara, macam mana keindahan suara yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Daud alaihi wa ala nabina afdhalus salati wassalam.